naphila abuya khona angimusha amcela masikoti yeke bantu basekhaya inkosi yakuthamisa nqelisa ukuthetho lokushunyayela nomaziwayo ukuthekweni laphakathi. Amen. Masikoti ke mongameli namhlanje sima apha yabona le game le apha namhlanje ma kulela apha babira nakwabo iqala la kwamira yoqala yomzamo kuba bengakwazi ukwenza phakathi nomzamo hayi mafundisi kuba bekusuka babira ithi ke lonto abantwana njengoba becula abantwana bachote emlonyeni baba yamcula lonto yakhona enkosi bombisa because I can see into babakhona abakwazi ukucula but bakhona abangaculi altogether because waqala semncinane ukumkhonza uThixo wakhe uyavuya yena sindulule inkosi ngethamsanqa lapha simke apha sonwabile sinoxolo lwakho siphe okwezulu kube ukutya kwethu kwanduthando kwanokholo ezinhliziyweni zethu. Sikubonga namhla kulo elikhaya sakufika ezulwini kodwa sicele the award winning mongameli ezokusenzela ufefe